Pozdrav svim tuberima, danas ću vam pokazati kako da namestite zvuk na Bandicam. Kliknete ovdje, uđete u opšte, napredno, podešavanja i zvuk. Kliknete na, ovako će vam ovdje staviti, namestite ovdje mikrofon i kliknite OK. I kao što vidite, meni lepo radi sve i to vam je sve što se tiče ovog malog tutoriala. Ako vam baš nešto nije jasno, ne znam šta vam ovdje neće biti jasno, ostavite komentar. Ne zaboravite da lajkujete, subscribe-ujete se na kanal i šerujete. To je bilo to što se tiče ovog tutoriala.